YouTube channel pho nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu no skang khe bo ang khaphang khakchangmo yaphai ou. Akhe nrao joto sipai tongmo dei khe ye, ta skal wo India government rao lekha rikhouh ou, je jon ration card wo mung kanai rao suh le, je thing zaga wo tong pho phai ye KYC khe phehnai hing ye brao lekha ri ou. Khe abo dei yo no chini Tripura ni ching yo, Mizoram ching yo, je thing zaga wo samung tang ye tongnai rao no je gothimo dei khe ri ni hing ye ang ro Gujarat wo phaikhlai ou. Gujarat wo pho Isor hiao ye krang kaham khe tuidul tuithemo bai khe no kaham khe ye KYC khelaimai ha, je jon sampha samdei tongnai rao no le ri hing ye khe, chung sisouh ya, nuhsouh ya, buktui zaga tong, buktui zaga chá, abo ma sisouh ya ma le khemai ya pho no ong khna. Are hing phi pho je sampha samdei tongnai, beingtai klumsa ong ye tongnai bai, akhe samung ma tang ya khong ye tongnai rao pho, keha thaisimon jora wo le thanng ye no phreh ye no KYC le khe ri ja ha. Are ba panda wo, khnai no kha salba ma, March tal bosi saisi ni bosi kholpheh ba ma wo sing khe uchih ha Maharashtra wo thanngphi nai, aboro wo chini brouh tongnai rao no joto no sisao ri yo, nrao ready khe tongsao di. Aini ro wo contact number ri ye tongnai, nrao je thing zaga wo tong pho, ang tong thing jora wo contact khe ye, nrao phai ye se ri ani mama panda nrao joto no kaba ou. Ong khe, ang nrao bro tong bro chala ang sisouh ya ba ang thanngmai ya pho no ong nai, are phi pho Maharashtra ni bsing yo, Mumbai ni bsing yo je tongnai rao le, aini contact number la ye contact ye zaga khorang wo malai ye, KYC se le ani mama panda kabo phi ou. Ong sing khe Mumbai yo le nokha sa chung se tongnang nai. Aboro wo Mumbai yo KYC khe pai sing khe Bangalore wo thanngphi nai. Aro mi Bangalore wo je jon samung tang ye tongnai rao le, uaingsouh ye bo aini YouTube channel wo naisao ye nrao pho no jai ong ye ready khe tongsao di, ang bangma lu ya souh nai, ang souh khe aboro wo joto malai ye KYC khe le nai hing ye nrao joto no siri phi jam sa ha, khakchang ha.